Nou pe trouve ki, koumadir, eleksion minisipal la, de pli an pli, pou paret, koumadir, zot pou per pou donn li. E petet nou pou retrouv nou dan enn eleksion zeneral avan mem ki zot kandida minisipal, sinon mo panse li make sense, non? Mo pa krwar enn dimoun pou al donn enn eleksion, pi gagn bon bate bef, apre li donn enn eleksion zeneral. Pou inpe, pa tro stratezikman, li pa tro bon. Donk, petet ki pa pou ena sa eseans minisipal la. Donk, nou bizin grandi. Mo bann kamarad dan Avan Moris depi Quatre Bornes, depi Grand Baie, depi Curepipe. Donk, nou ena bann dimoun aster ki pe vinn de pli an pli ver nou e ki pa neseserman dan Beau Bassin Rose Hill, parski nou gagn sa kestion la souvan, zot zis dan Beau Bassin Rose Hill? Non, nou pa zis dan Beau Bassin Rose Hill. Donk, mintnan, nou pe esey, dapre nou mwayin, nou lozistik, nou dimoun, nou kapasite, nou resours ki nou ena, nou pe spread dousman, dousman. Dan sa zefor la, dan sa zefor ki nou pe anvi fer pou nou resi gagn enn asiz, enn vizibilite nasional, nou gagn enn lapor ki, mo bizin dir, magnifik. Zot tou kone, depi kelke tan, nou nepli tousel dan nou travay, dan nou zefor. Nou asosie nou a Reform Party de Roshi Bhadain, enn lame pou tou bann kamarad, pou tou bann reformers ki la zordi. Parski kan mo pe explik ou sa parkour Patrick la e kouma nou finn vinn An Avan Moris, kan nou ti ena pou asosie nou a enn parti, nou panse ki dimoun ena mem ideolozi, ki dimoun ena mem, kouma nou dir sa, fason de travay, focus, enn dimoun ki kontan so pei, e nou trouve ki se avek le group de Roshi Bhadain ki nou kapav travay. Roshi, li osi, depi 2017, li finn ena bann diferan e li deside pou retir li. Pa selman di parti, me seki a tou son oner, li retir li kouma enn parlmanter, kouma enn depite, parski li ti eli sou enn banier e li pa anvi kontigne so lalit sou sa banier la e siez an indepandan, pa kouma sertin. Bon, pa mansionn non, me bon. Donk, kan nou trouv Roshi, sa zefor ki li pe fer la, depi 2017 li pe vini mem, li pe travay. E zordi, parey kouma Patrick, li osi, so lekip inn grandi, bon, exponentially, plis ki nou, mo bizin dir, parski li ena pli letan, li pe travay, li pe vini mem. E li prezant enn program, kot li invit nou pou vinn ekout so program, so bann mezir, ki vreman fer ou panse, be, ok, ou trouv enn lekip ki'nn travay, enn lekip ki'nn bose, e enn lekip ki smart, ki ena lintere di pei a ker, e enn lekip avek ki nou kapav travay. Parski li pa sifi ou nek fer enn lalians, ou dir konbien dimoun to kapav amene, mwa mo kapav amenn tan. E se pa enn zafer osi banal, anodin ki sa. Se enn zafer, nou angaz nou, nou tou, si ou gete, nou tou nou profesionel la. Kouma trouv bann dimoun ekrir lor Facebook, bann rod bout, I'm like, ah, non, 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 mezami, pena rod bout la. Ena dimoun ki travay, ena dimoun ki profesionel, ena dimoun ki ena zot karyer, me zot still deside ki nou pa pou kapav kontigne ek seki pe arive. Nou tou pe trouve ena enn malez toulezour. Finalman, nou vinn blaze, kouma dir. Zordi, enn lot dimoun inn arete ankor, lapolis inn debark kot li. Dan kelke tan, petet 4 an, 5 an de sela, dimoun ti pou interpele, ti pou mari soke. Ti pou dir, me kouma kapav pe ariv enn zafer koumsa dan Moris? Zordi, ou kone ki'nn arive? Wi, nou inpe soke, me telman li pe arive ki nou vinn blaze. Nou blaze ek skandal, nou blaze ek bann deriv totaliter, nou blaze ek dominer, nou blaze ek pri, nou kouma dir, we, be, le pri inn monte, ale, sa la osi pe ogmante, me ki nou pou fer? Donk, nou pe vinn, kouma dir, bann dimoun ki pe rezign zot. Me nou bizin pa rezign nou. Parski sa pei la pa zis pou zot sa. Sa pei la, se pou nou tou. Nou bann taxpayers, nou travay, nou kontribie. Donk, nou bizin enn say dan kouma nou larzan pe et depanse. Kan ou panse sa kantite det nou ena la, sa kantite lavi ser la, e kan ou trouv bann larges ki pe fer, kan ou imazine ena dimoun pe gagn 650 000 roupi par mwa, hein, se ekeran, se indesan. Alor, kifer nou angaz nou? Nou angaz nou zisteman pou nou kapav amenn enn sanzman, pou nou kapav koze, pou nou kapav vokal. Parski dimoun ki pa koze zordi, dimoun ki pa pran pozision zordi, e dimoun ki pa met li an avan zordi, lerla li bizin res trankil. Tchouk tchap. Pa kapav dir nanye, pa vinn plegne, pa dir lesans ser, pa dir sesi, pa dir sela. Parski kan lemoman inn arive kot ena enn platform, ena enn forum, ena enn lekip, ena dimoun pe dir ou, vini, donn enn koudme, nou pe travay tousel, nou pe rod dimoun, nou pe fer sesi, nou pe fer sela. Sa de lider la pe siyonn tou le kwin, le rekwin de Lil Moris. Alor, si ou pou asize trankil dan ou lakaz, ou pa anvi fer nanye, ou dir, les lezot dimoun fer, abe, pa pou sanze sa, nanye pa pou arive sa. Oubien ou gagn bann tradisionalis. Ah, nou pe vinn diviz vot. Nou bizin kontigne ek nou trwa parti ki la depi 55 an. 55 an, ou'nn gagn seki ou'nn gagne, ou anvi kontigne. Be my guest, kontigne. Me si ou anvi enn vre sanzman, ou bizin angaz ou. E mo pa bizin mem convince ou, parski pei la pou ou osi. Pei la pou tou dimoun. Donk, sakenn ena enn devwar. Si ena so fami, si ena so zanfan, si li'nn travay, e li'nn pey tax, kouma mo dir, kouma tou dimoun, li osi ena so par dan sa gato la. Mo pa pou fer tro long, mo ena enn kamarad ki mo pou introdwir, ki pou dir zot de mo. Donk, nou finn fek gagn bann rezilta ki zot kone, absoliman katastrofik, ki li so PSAC, ki li so NCE, se vreman inkrwayab. E nou bizin realize ki ledikasion, se kle, vous êtes, se kle, se sa mem ki pou form bann zenn, ki pou pran le flanbo demin. Se zot ki lavenir, se zot ki bann future leaders. Me si ou pe enn striktir, oubien ou pe fer enn devlopman ki zis pou enn group, ki zis pou enn elit, e ou pa pran an konsiderasion tou dimoun, li pa pou marse. Either we all succeed or we don't succeed. Se tou dimoun ki bizin ansam. E sa travay de prof la, se enn travay vreman nob, parski ou kone kan ena problem, ou blam de dimoun. Ou blam, non, sorry, ou blam enn sel. Toultan blam profeser. Zame ou pou dir zanfan la mal elve oubien so paran pa'nn koriz li. Hein? Zame ou pa pou blam zanfan la. Se toultan le profeser ki an tor. Se pa le ka toultan. Laplipar di tan, se pa le ka. Donk, zordi, mo pou pas laparol a Miven, ki enn prof limem, ki fer sa nob metie la e ki ena a ker lavenir de nou bann zenn. Donk, san pli tarde, Miven. Mersi, Lisa. E bonswar a la sirkonskripsion nimero 19, sirtou bann abitan de Camp le Vieux. Alor, Nita inn koz de trwa mo, e ena de mo ki rete dan mo latansion. Se lemosion e osi enn travay dekip. Alor, lemosion kifer, parski nimero 19, li pa enn landrwa ki mekonesab a mwa. Parski, kan mo fek pase pou vini, mo pas par Plaisance, e osi sa ti bazar ki ena isi la la. Alor la, mo rapel, dan mo lanfans, mo ti ena boukou fami ki res la, sirtou bann planter di kote de La Chaumière, kot mo krwar laplipar res dan sa landrwa la. E mo pe rapel ki, bien lontan, ti pe marse, ti pe al dan sa lafwar la, ti pe al donn koudme bann fami. E la, zordi, mo santi mwa koumadir dan enn fami osi. Alor, sa lalians ki nou fek fer avek An Avan Moris, mo krwar li ti enn zafer natirel. Kifer? Nou, nou ti travay dan nimero 20, Beau Bassin, e Patrick avek so lekip dan nimero 19. Kouma zot kone, se lavil ki nou apel les villes sœurs, koumadir, Beau Bassin, Rose-Hill. Me azordi, kan sa lalians la inn kree, koumadir de frer inn marye pike, e zordi nou ansam. E sa sinerzi ki nou pe aporte aster avek zot led la, mo krwar samem ki pou ed nou pou al vremem tir sa pei la dan sa petrin kot vremem sa gouvernman la inn finn met nou azordi. Alor, azordi, si nou la, nou pe kontign travay. Reform Party, li la depi, kouma Nita inn fek dir, depi 2017, swit a la demision de Roshi Bhadain. Parski li, li pa ti dakor avek enn sistem ki pa ti pe fonksione o sein di gouvernman. Li ti dir ou ti ena enn sistem mafia. A lepok, boukou dimoun pa ti krwar ladan. Ti pe dir wi, parski li pa'nn gagn pos minis de finans, azordi, li pe kit gouvernman, li pe ale. Nou ale la. Azordi, dimoun pe trouve kouma kalite vremem sa mafia la finn antour sa gouvernman la, e ki kalite problem pe arive. Mo krwar zot pa pou bliye lepok sa lepizod Kistnen, kot li, Roshi Bhadain, li bizin al defann enn azan de Pravind Jugnauth dan so landrwa, so madam. ankour laba. Alor, ena pa plis ki sa ankor. La, nou pe get tou bann zafer ki pe arive, ladrog, partou, pe fer ravaz. Mwa, mo ti pe res Beau Bassin, Beau Bassin, Rose Hill, kan mo ti bien zenn, mo lanfans. Mo rapel, mo paran pran mwa, amenn mwa dan Plaza. Toultan ti ena bann aktivite ki ti pe fer. Se enn lavil vivan, sa. Mo krwar zot la, zot tou, nou ti pe ale, nou tou dimoun kone, me dan samdi, bizin al fer enn letour Rose Hill. Se ti enn fun, sa, lepok. Touzour al Plaza, ou al Rose Hill, manz enn sobe, ou fer shopping. Zordi ou pa anvi. Me nou, mo pe trouve, Patrick ek so lekip, pe marse dan Rose Hill, pe amenn de trwa, me boukou aktivite finn amene. Nou osi, nou finn fer Beau Bassin. Me mwa, mo panse ki avek sa lekip la, nou pou amenn sa antie Moris. Dan tou Moris antie, nou pou fer li. E Roshi Bhadain, li, nou finn marse depi 2017, nou finn pas par enn eleksion, enn eleksion parsiel. Nou finn travay dan sa eleksion parsiel la, nou finn sort enn, nou fer enn skor vreman korek, trwaziem, pre ar MMM. Nou finn kontigne nou lalit, nou finn prezant nou bann kandida pou lezeksion zeneral. E la, mem si nou pa finn gagne, me le skor ete vreman korek. Nou finn kontigne nou lalit. Parski nou, le lider ti ena enn vizion. Linn prezant so program. E la, nou pe revini, kouma li ti dir. Kifer nou finn zwenn, parski kan nou prezant nou program, inn gagn 2 mwa de sela a Royal Garden, boukou dimoun finn dir, me vremem, se enn lider ki ena enn vizion, ki ena a ker so pei, e nou pe vini avek enn program. Se sa le pli inportan pou nou. Kan nou pa pe dir kouma bann lezot parti tradisionel, parski ena boukou dimoun vini, bann lezot parti vini, bann ti parti pe dir, nou pou fer lapolitik otreman. Sa, boukou dimoun inn dir sa. Nek enn koze sa. Me nou non. Kan nou dir kiksoz, nou mean business. Setadir kan nou vini, nou finn prezant seki nou apel nou bann 80 mezir le pli for. Alor, ki ete sa? Nou finn dir, nou finn klasifie li an sink kategori. Premierman, bizin met lord dan dezord. Eski nou finn trouve, nou an 2023, apre 55 an lindepandans, ki pe deroule dan nou parlman? An 2023, nou bizin fer fas avek enn Speaker ki pe azir kouma enn diktater. Ninport ki ler, si li pa anvi ou poz kestion, li aret ou. Apre mem pa enn sel kestion ou poze, korek, time over. Fini kestion pou ou. Eski nou kapav kontigne sa? Enn goalkeeper, setadir kan ena bann kestion bien difisil lor gouvernman, li aret an plas. Sa, nou finn dir dan nou program, nou, Speaker la, li bizin dimoun net. Pa akoz nou pa dan gouvernman ki nou pe koz koumsa, hein. Se enn dimoun ki nou pou swazir, ki pa finn poz kandida, me ki nou swazir, vremem enn dimoun konpetan, ki kapav vremem ena vremem enn sistem, enn larbit, ofet. Sa, li bizin net. Deziem zafer, deziem pwin, ena boukou, hein, mezir. Taler, nou pou ena lezot orater, lider ki pou vini pou explike ankor plis. Nou pe dir, nou bizin aret sa sistem dominer. La, si nou get bien, zordi, seki finn pase dan lakour, gramatin, nou finn gagn enn kandida ki ti isi, Rama Valayden, seki bann-la fer zordi, se enn sistem dominer. Savedir kan dimoun la, li koumans lev lavwa, ki arive? Enn lekip nouvo fek kree, pa kapav dir non, kapav demin, kapav pas kot mwa osi. Me vinn ramas ou. Savedir ki pe fer la? Li pe rod fer dimoun so labous ferme, savedir ou pa kapav koze. Me nou vinn dan diktatir mintnan. Pa posib. Eski nou bizin kontigne avek sa? Me non. Nou, o sein du Reform Party, nou finn dir, nou bizin met enn lalwa ki apel PACE, Police and Criminal Evidence Bill. Sa ki li fer sa, ofet? Savedir, nou, dan sa lalwa la, li dir ou, tou bann, si dimoun inn komet enn ofans, ou pa kapav nek ale aret li koumsa. Fode ou ena prev pou aret li. Nou bizin aret sa sistem, nek vini, ramas dimoun la. Sa, nou bizin aboli sa. Li pou aboli. Alor, ena enn lot ti problem ki arive, kapav enn bann zenes, me dan so zenes ki linn fer, linn al pran enn ti zafer, ouswa enn ti lager. E la, so sertifika moralite ki arive. Ou pandan 10, 20 an, sa res lor so sertifika. Me sa osi, tou bann ti bann zafer miner, me mo krwar nou bizin arete sa osi. Sa pa paret sa. Se seki mo moral, bizin revwar. Kapav aboli mem sa, sa sistem la. Parski li arkaik sa. Alor, tousala, li dan nou program. Setadir nou, nou vini avek enn program, nou mean business. Trwaziem kiksoz, kouma Nita inn dir, mo dan sistem ledikasion. La, nou fek trouve, ena enn rapor ki sorti, ki dir ou ki 3% zanfan ki pase o nivo extended program UNCE. Ou trouv sa normal? 97% fail. Kot ena sa? Dan ki pei lemond ou met 100 zanfan la, 97 fail? Me ki pa bon ladan la? Kapav dir mwa oumem, zanfan la ki pa bon. Sistem la mem pa bon. Sa mem ki nou dir ladan, bizin sanz sistem. Sistem ledikasion bizin sanze. Nou pe dir, nou, nou pe vinn avek trwa track pou seki nou, nou pe propoze o nivo NCE. Trwa track la, se kwa? Enn zanfan, li kontan aprann, li pran so track normal, general. Apre, li al so liniversite, si li anvi vremem, vremem compete, li al university track. Apre, pran enn lot track, kot li pena lexame pou pase, li ale normal, a so lez, a so ritm, e li kontigne. Apre, ena enn lot zafer dan sistem Moris ki dir ou, al dan first, enn zanfan, li fail, li pase otomatikman, li monte. Me otomatik pa normal, enn zanfan kan li fail. Me ou bizin donn li so sans, retravay, gagn baz, remonte. Parski pli li fail, eski ou panse aster kan li ariv dan segonn, li pou kapav pase, kan li deza fail dan first? Me sistem Moris li koumsa. Pena redoubleman. Ou monte, monte, monte. Me non, kan ou konstrir enn lakaz, si baz la pa'nn fer bien, ki arive? Me li kraze. Me sistem ledikasion li parey. Si nou pa'nn regle sa problem la alabaz, mem alamaternel, be sistem la pou kras. Sa, nou bizin revwar sa sistem de monte otomatikman la. E li pou vini sa. Alor, mo trouv bann kamarad pe revini, setadir mo kone li ena pou koumans vini. Me mo pa pou tro long. Mo pou repas laparol a Nita, parski mo ena enn orater ki voudre koze avan mwa. E vwala. Mersi boukou. Mersi, Miven. Mo pe trouve mwa, me bon, pa mo linet pa tro bon. Ale. Donk, Miven inn gagn lokazion brievman, parski si bizin vreman koz ledikasion, ena boukou pou koze. Ena tro boukou pou koze. E dan bann reform ki zot pe propoze, ena bann zafer vreman interesan. E nou, nou ena nou group ki pe travay, nou bann kamarad ki pe travay lor ledikasion. E seki nou pou fer, seki zordi nou pou met sa de program la ansam. Oh, pa pe tande? Pa pe tann sa la, pa pe tann mwa? Oh. La, se bon? La, se bon. Mo pa pe konpran. Si, la, mo pa pe konpran. Mo pa pe kapav dekode. Mo dekode, la pa pe marse. Ah, ok. Mo konpran aster, sorry. Donk, nou bizin ansam, nou welcome ek boukou d'aplodisman nou de lider ki pe vini. Enn lekip formidab. Donk, sa fer mwa enn tre gran plezir akeyir Roshi e Patrick. Taler la, mo ti pe dir ou, mo ti pe koz lor parkour de dimoun, kouma zot koumans zot parkour solo e kouma zot resi gagn enn lekip extraordiner otour de zot. Aster la, imazinn ou, toulede ansam. Ok, sa sinerzi ki ena kan sa de blok la, sa de monolit la zwenn, donk se formidab. La prosenn personn ki pou dir de mo, se enn kamarad ki rezwenn nou dan An Avan Moris. Se enn profesionel, enn antreprener ki travay boukou lor Lafrik sirtou e ki tre aktif dan se domenn kom project, li fer boukou de proze. Donk, bilateral avek Lafrik, lor Moris, li ena boukou lide, li ena boukou zafer ki li kapav aport nou, aport nou bann antrepriz. E san pli tarde, mo pas zot Riyad Zoubrati ki fek zwenn nou. Riyad. Mersi bann kamarad, bonswar. Mo tenir dabor a rekonet tou bann gran dimoun ki prezan, tou bann madam ki prezan, bann zenes ki prezan, mo trouv zot depi par deryer. E biensir, tou nou bann kamarad de Reform Party e lafami An Avan Moris. Li vre ki azordi, kouma Nita finn dir li o debi, seswar, li tre sinbolik pou An Avan Moris. De semenn de sela, nou finn gagn nou premie konferans de pres pou anons lalians ant An Avan Moris e Reform Party. De lider finn zwenn, Patrick Bellecourt e osi Roshi Bhadain. Nou pa bizin vinn introdwir Patrick Bellecourt dan sa landrwa la. Tou dimoun kone seki Patrick Bellecourt. Zot tou kone a ki pwin li finn evre pou sa kominote kot nou ete aktielman. Kanta Roshi Bhadain, nou tou kone ki kouma inn ariv, linn trouv kiksoz pa bon o nivo gouvernman de sa lepok la, li pa'nn ezite, linn kit so pos minis, linn demisione, linn mem rann so pozision kom depite, me linn res aktif. Pou ki rezon? Pou ki rezon azordi de lider inn bizin zwenn? Parski nou ena enn mision, tou dimoun ki la, nou ena enn mision. Nou ena enn gouvernman pou fout deor. Samem nou mision. Bizin fer ale, de kout ke kout, bizin fer ale. Mo rant Moris yer swar, mo pran mo premie mesaz mo gagne, enn kamarad avoy mwa enn mesaz, mo pe get pri lesans ki'nn vini. Pri lesans, inn res 74 roupi 10. E avek enn tou sort explikasion gramatin depi minis komers, li pe donn rezon a sa, ki pri la ti bizin res parey, parski lesans finn monte lor marse mondial. Gramatin, mo pe diskit ek enn kamarad, mo pe dir li, to kone, lesans la gramatin, Brent pe vann 73 dolar baril. Kan nou get STC so kalkil, STC inn kalkil sa pri lesans la lor 93 dolar baril. E 93 dolar baril, dernie fwa li ti 93 dolar baril, li ti an oktob 2021. Sela pou montre ou ki sa gouvernman la pe fer. Li pe servi lesans pou gagn larzan, met dan Consolidated Fund pou li servi. Samem so rol la aktielman. Absoliman, kouma dir, demin tou dimoun kapav fer minis finans. Ou pe bizin kas, met tax lor lesans. Ou pe bizin kas, devalye roupi morisienn. Ou pe bizin, kouma dir, donn pansion dimoun, met tax lor antreprener, fer zot pey CSG. Zordi nou'nn ariv sa sitiasion la dan Moris. Enn baril lesans est égal 42 galon, anviron 159 lit. Mo'nn kalkil li zordi. Sela ve dir ki gouvernman, anplis so 35 roupi tax ki li pe mete lor lesans, li pran ankor 6 roupi lor la, par rapor a li fos le pri lesans okel baril ete. Sela ve dir nou met 41 roupi lor sak lit lesans nou pe donn gouvernman. 41 roupi. Sela demin matin, kan zot met lesans, kone dan sa 74 roupi la, 41 roupi al pou gouvernman ladan. Kouma nou kapav viv avek enn gouvernman parey? Kouma nou kapav kontigne avek enn gouvernman parey? Nou pou koze. Nou ena de lider ki finn zwenn. Nou pou konsolid nou lafors, nou pou konsolid nou lespri. Me ena de kiksoz ki zot bizin konpran ant sa de parti, An Avan Moris e Reform Party. Ki li swa dan Reform, ki li swa dan An Avan Moris, napena okenn rod bout. Nou pa vinn debout la avek lespwar pou gagn kiksoz. Nou vini pou amenn enn sanzman. Sa se nou kote. Me zot kote aster, zot ena enn responsabilite. Zot responsabilite se ki zot pou ena enn drwa. Servi sa drwa ki zot pou ena la. Amenn sa drwa la dan bann irn. Mobiliz bann dimoun otour zot. Explik dimoun otour zot. Explike ki nou bizin, nou bien bizin debarase sa sistem ki aktielman la. Enn nouvo sistem pe rantre. Kot bann zenes, kot bann dimoun ki ena lexperyans, pe dispoze dibout san rod bout. Kot pou amenn enn veritab sanzman dan lepei. Zot osi, zot ena sa responsabilite la. Ena enn koze ki nou kamarad Roshi abitie dir, e zordi mo'nn gagn enn tipe riye dan lapriyer di vandredi. Mo'nn tann lepret osi pe dir mem zafer, li dir koumsa, bizin tir lafimie dan lizie dimoun. Lafimie. Vedir ki imam osi pe servi parol de Roshi Badin. Bon, dan le kontex de so omeli, hein, me li va arive. Nou responsabilite, zordi, nou ena nou responsabilite, zot osi zot ena responsabilite. Li inportan nou mobiliz maximum dimoun ki nou kapav. Nou explike seki pe arive. Nou, nou pou pa santie pei, nou pou fer seki nou ena pou fer. Me par kont, zour ki pou ena pou al vote, nou pa pou kapav trap zot lame pou vote. Se zot ki pou bizin amenn sa sanzman la. Mo remersie zot pou zot atansion. Mersi boukou. Mersi, mersi Riyad. Tir lafime dan lizie la, trouve sa parol la, kot inn sorti, kot inn arive zordi. Aster la, si sa kantite lafime Roshi pe tire, pe vini mem depi 2017 la, ou ankor, koumadir, pe trouv flou, savedir ou bizin chek lizie. Mwa, mo bizin chek mo linet, definitivman, me zot, zot bizin chek zot lizie. Parski si nou pa realize sa kantite skandal, sa kantite zafer ki le Reform Party e le lider di Reform Party, hein, inn amene devan ou pou montre, pou explike, sa kantite explikasion, sa kantite video ki inn fer la, ou pa kapav dir ki ou pa kone. Ou deza kone. Ou kone ki ena, ou kone ki pe arive e ou kone ki ou bizin fer. Donk, se sa ki nou pe atann. La, mo krwar nou bizin pa tro fer long, parski mo sir zot tou pe anvi atann Patrick ek inpasians ek Roshi koze. Donk, san pli tarde, mo ena le gran plezir invit le lider Patrick Delcourt. Mersi, Nita. Mersi tou bann abitan ki'nn deplase zordi. Se touzour avek boukou demosion kan mo pran laparol dan Linpas Barbier. Parski se isi ki tou inn koumanse. Se dan sa lakaz deryer la ki mo'nn grandi. E kan mo trouv tou sa bann vwazin, tou sa bann kamarad ki ti ar mwa dan primer, ki ti ar mwa dan kolez Sint Mary's, tou sa bann dimoun ki'nn trouv mwa grandi e ki zordi pe fer mwa konfians dan nou parkour, mo extrememan emi. Mersi pou sa, zot. Mo demann zot aplodi zot mem. E mo pou demann nou bann kamarad zournalis, si zot kapav tourn zot kamera pou ki nou trouv, ki bann kamarad ki pe swiv nou an direk, trouv sa lafoul ki la la. Aplodi zot mem, bann kamarad. Mersi boukou. Zordi, enn vandredi tanto, tou dimoun ena boukou lokipasion. Me zot inn fer zot zefor pou vinn ekout de lekip koze, de lekip patriot. Kifer? Kifer? Nou retourn enn tipe an aryer, pa tro lwin. 2019, eleksion, sirkonskripsion nimero 19, Stanley Rose-Hill, dekouver enn nouvo kandida, Patrick Bellecourt. Ler kas bwat, trwa depite eli, enn resi pas par lafenet Best Loser. Kat depite dan nou sirkonskripsion zordi, bann kamarad. Kat depite dan nou sirkonskripsion pe sieze dan parlman. Eski zot inn trouv nou lavil, nou sirkonskripsion, nou landrwa inn avanse? Non. Eski zot inn trouv nou pei inn avanse? Avan nou koz pei, nou koz landrwa. Mo leker fer mal zordi, kan mo trouv seki pe pase dan nou sirkonskripsion ek dan nou lavil. Eski li normal nou ena enn lemer, nou ena enn PPS, nou ena kat dimoun pe siez dan parlman, e sa landrwa la pe res koumsa parey? Ladrog pe fer ravaz, tou sa dimoun ena la, nanye pa avanse dan nou landrwa. Erezman, depi 2019, enn nouvo lekip inn lev latet. Lekip An Avan Moris inn lev latet. Li pran so nesans dan nimero 19, li al dan nimero 20, e partou nou pe explik bann Morisien, kouma nou kamarad Roshi dir, pe tir lafime dan zot lizie, inn ler pou zot pran zot destin an me. Nou debaras nou landrwa, nou debaras nou pei de bann parazit, de bann karapat. Li pa normal, mo redir zot ankor, dan enn sirkonskripsion kote ena kat depite dan landrwa, anplis, ti pe imilie nou, ti pe tret nou de depo fix. Me ki'nn ariv depo fix zordi, bann kamarad? Depo fix inn vinn depotwar. Ler fer tou kalite netwayaz, non selman dan nou landrwa, me dan nou pei. Ler fer bann lafouy pou metro. Kot vinn zet sa? Kot vinn zet sa bann debri la, sa bann detriti la? Anba deryer la, deryer Roche Brune, deryer Camp Levieux, deryer Stanley. E kisannla lev latet pou al defann bann abitan, alor ki nou ena kat depite dan parlman, enn lemer, enn PPS, Patrick Bellecourt ek so lekip, An Avan Moris. Desann, al fer video, ale al fer zournalis vini, bann abitan vini explik nou, dir nou, ed nou, get sa problem ki pe ramase la, pou pa dir get sa beze ki pe ramase dan nou landrwa la. Ena ti baba, ena vie dimoun, ena liniversite, tir tou sa bann debri la, vinn zet sa kot nou. Ala la rezilta, depo fix inn vinn depotwar. Sa se enn. Deziem, bann sportif. Nou tou kone dan nou landrwa, ena bann mari atlet, bann mari artis. Me tou sa dimoun ena la, ankor enn fwa, se lekip d'An Avan Moris ki pe bizin ale al lager. Gérard Jules prezan zordi. Gérard Jules, lekip handballer, depi dezane, nou aplodi sa misie la pou sa travay li pe fer dan nou landrwa la. Gérard Jules vinn get mwa, dir mwa, Patrick, ena enn problem. Mo ena 140 atlet pe antrene, pa pe resi al pey korom pou sa bann zanfan la antrene. Fer enn demars, An Avan Moris trase, gagn enn sponsor, resi gagn enn sponsor pou ki bann la al antrene 6 mwa. Sa, se An Avan Moris. Lekip Peacock finn get nou, zis apre konfinnman, lekip Peacock, ki enn lekip foutbol ki nou tou grandi depi dezane ar sa. Lekip foutbol Peacock finn get nou, al rod enn sponsor pou nou. An Avan Moris, avek bann manm, nou al rod enn sponsor pou lekip Peacock. Nou fer formasion pou bann madam, pou ki bann madam gagn formasion de leadership, enn formasion finansie, enn formasion de management. 40 madam gagn formasion pandan 8 semenn. Apre sa 8 semenn la, zot inn sorti avek enn diplom. Ankor An Avan Moris. Me zot pou trouve, nou pa ni konseye minisipal, ni lemer, ni depite, ni minis, e nou pe arive fer nou lavil avanse. Tousala gras a zot soutien, gras a zot sipor. Nou slogan toultan nou dir, sanzman la, li bizin koumans par noumem. E nou konpran dan Stanley Rose-Hill e dan tou bann lezot landrwa ki pe pran lexanp, ki sa sanzman la, li pou koumans par noumem. Nou, nou bizin repran nou destin an me. E se seki zot pe fer. Sa, se o nivo nou landrwa. Me ki pe pase o nivo pei, zot? Lontan, dan tou kwin lari Moris, ti pe vann gato pima ek dalpouri. Zordi ki nou pe trouve dan tou kwin lari? Ladrog pe fer ravaz. An tout inpinite, nou bann zenn, zot lavenir pe gagn bate. Partou, ankor enn fwa, leker fer mal. Mo met mwa dan laplas de sa bann paran, de sa bann mama, de sa bann papa la, ki pe fer linvers. Se zot ki pe al akonpagn, pe al anter zot bann zanfan. Se pa enn size plezan, sa. Me ena enn sitasion ki dir, "Il n'y a pas de pire aveugle de celui qui ne veut pas voir." Pena pir aveg de sa bann dimoun ki pa anvi trouve la. Me nou, nou lizie inn ouver. Nou pe trouve kouma nou zenes pe soufer, kouma bann paran pe soufer. Eski zot pe tann bann lezot parti pe koz sa? Personn. Naiba. Kot nou bann depite zordi? Kot nou bann minis? Si nou anvi trouv sa bann dimoun ki nou avoy dan parlman la, pa tann zot ditou. Pandan konfinnman, lapolis inn vinn bat nou dimoun isi. Pa tann zot, pa trouv zot. Nek trouv zot dan konferans de pres, nek trouv zot pe fer vilin dan parlman, ki lexanp zot pe done? Konferans de pres, tou le semenn pe revini mem zafer. Olie pe donn solision, nek pe vinn kritike. Pa'nn avoy zot laba pou fer sa, nek kritike. Vini ar solision, papa o. Ladrog. Bann zenes parey. Kan nou pase dan landrwa, pa zis dan landrwa, avek Reform Party, avek Roshi, avek lekip, nou pe desann partou dan tou bann kwin Moris depi ki nou fer lalians. Bann paran vinn get nou, dir nou, "E Roshi, Patrick, fer enn demars pou nou bann zanfan kapav al aletranze. Fer enn ti demars." Me nou poz lakestion, pou al aprann, ki zanfan la pe anvi al fer aletranze? Non, pe anvi kit Moris. Pena lavenir dan nou pei pou nou bann zenes. Leker gro, larm dan lizie, vinn dir nou sa. Pena lavenir dan Moris. Fer demars, konbien dimoun pe kit pei pe ale, par fami, pa zis zenes, fami, mama, papa, zanfan, pe ale, pe al Lostrali, pe al Kanada, pe al Lafrans, parski pena lavenir dan nou pei. Me ki nou pou fer? Nou pou kontign res lebra krwaze pandan dezane, sa pe ale koumsa? Me ki bizin fer? Zot trouv sa normal, zot, ki enn kardinal, 2 an de sela, nou tir sapo ar kardinal Piat, inn gagn 2 an, 3 an de sela, li'nn vini, emi, li dir bann dirizan, li dir Premie Minis, "Écoute ton peuple." Zot tou isi inn tande sa. "Écoute ton peuple." To lepep pe soufer. Ki rezilta? 3 an apre, mem kardinal ki revini, redir ki larm dan so lizie, so leker gro, kan li trouv ravaz ladrog pe fer. Ladrog, lennmi nimero 1 dan nou pei zordi. Me kan nou trouv tousala, mo pa pou vinn fer lalis bann skandal zot inn trouve. Nou'nn koze, mo'nn donn konferans de pres, mo'nn explike lor bann zournal, mo'nn ekrir, Roshi inn fer enn ta video, inn explike ki bann problem dan pei e ki bann solision ena. Koumadir bann la pa tann nanye, zot pa konpran nanye. Nek madiakaro tou le semenn, tou le mwa. Pri lesans, mo kamarad fek koz sa taler la, Riyad. 39 roupi gouvernman aste lesans. Vann sa, diesel, vann sa 74 roupi. Epi dir li, be bes pri lesans la, papa o. Pa zis pou bann dimoun ki pe roul veikil, ki pe roul loto. Bes sa, parski ena enn inportans ekonomik deryer. Kan ou bes pri lesans, be bann pri bann lartik bese, ki fer? Marsan, nou ti pe koz marsan gato pima, marsan legim, marsan ki pe al vann lartik dan lafwar. Me tou sa bann ti antrepriz la, zot pa donn enn allowance pou transpor, me tousala monte, zot kou de prodiksion monte. Me ki zot pou fer? Me zot oblize ogmant zot pri, inpakte sa pri lesans la lor zot pri. Depi 2 an, Morisien pe dir nou pe toufe, les nou respire. Pri la res parey. Nanye pa fer. Koumadir pa pe konpran. Sa se enn. Se pa ki zot pa konpran, zot ena bel bel diplom, zot ena lexperyans. Me zot bien kare ar lepep. Mem zafer ankor. Yer osi pe koz sa, mo repran sa zordi mwa, o nivo ekonomik. Zot inn trouve ki pe pase, pri de lintere pe monte. Les mo pran 1 minit pou explik zot sa. Ena bann teori ekonomik ki dir ou, kan ou ogmant pri lintere, dimoun la, swadizan, dan lepase nou trouve, kan ou ogmant to dintere, dimoun la aret depanse. Li aret depans so kas, li al met sa labank pou li gagn lintere. Be wi, sa, li pas koumsa kan lekonomi bon. Me dimoun la, kan lintere monte, li pa met so kas labank pou gagn lintere. Tir komision toulemwa, li pa pe fouti. Aste manze, li pa pe fouti. Aste dile, aste kous pou ti baba, li pa pe kapav. Aster la, li pou pran so kas, li pou al mete, li pou al met labank pou li gagn lintere. Zot dakor ar sa, zot? Non selman kan li mont pri, kan li mont to dintere ki fer, me tou bann loan, pri loan ogmante, ou lintere ki ou pe pey loan toulemwa, li vinn pli ser, ala li pli strangle ou ankor. Donk, tou dimoun inn pran loan pou kapav fer enn lavansman, aste enn later, mont enn lakaz, azout enn ti lasam, mont enn biznes. Me li ki li fer, li pa pran tousala kont li, li pa konpran nanye. Dan bann teori dir, mont to dintere, dimoun pou met plis kas labank pou gagn lintere. Zot, me kot nou pe ale? Kot nou pe ale? Nou landrwa pe rekile, nou pei pe rekile ar ladrog, kifer? Ena bann inkonpetan alatet pei. E la nou trouve la, inn gagn enn mwa de sela, mo pe roule dan loto, mo pe zap zape, mo ekout detanzantan Radio One, Radio Plus, Top FM. Me mo ekout RFI osi. Me RFI ki pe koze? Skandal. Skandal ki pe pase dan Moris, pe repran seki Kardinal Piat inn dir e pe rekoz lor sa problem minis de lazistis, limem minis de lazistis, limem minis de lagrikiltir tou. Pandan ki nou pep pe soufer pandan Covid, misie pe madjakaro, pe blan Black Label, pe manz kari serf. Pandan ki nou, nou pe soufer. Avek so 35 tou aparaman osi pe dir deryer. Hein? Be sa. Me eski nou pou kontign res lebra krwaze? Eski nou pou kontign fer koumadir nou pa pe trouve, nou pa pe tande? Enn lot zafer ki mo ti anvi koz ar zot ankor. Inn gagn de, trwa semenn, Roshi Badin ek Reform Party inn fer enn lalians avek An Avan Moris. Mo remersie zot, pwiske sa lalians la, se pa zis Roshi Badin ek so lekip ou Patrick Bellecour ki'nn desid sa. Se zot, ler nou'nn desann lor terin, nou'nn ekoute ki lepep pe dir, ki bann zenn pe dir, ki bann dimoun ki'nn pas 55 an, inn travay 55 an lindepandans pou sa pei la. Zot dir mwa trankilman, Patrick, al travay avek Reform Party, al travay avek Roshi Badin. Parski nou'nn plin, nou'nn plin. Avan, pa ti ena alternativ. Ti tir A, met B, tir B, met A, tir enn lalians, met enn lot lalians, tir enn lot lalians, met enn lot lalians. Nou bizin nouvo. Nou bizin bann dimoun ki anvi travay pou sa pei la. Me li pa difisil sa. Ler zot inn vinn dir mwa sa, pandan 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, mo fek dir zot, il n'y a pas pire aveugle que celui qui ne veut pas voir. Il n'y a pas de pire aveugle que celui qui ne veut pas entendre. Mo fer koumadir mo sourd, mo fer koumadir mo aveg, e koumadir la ou la explike, e zis a se moman la, inn gagn 6 mwa de sela, Roshi vinn get mwa, dir mwa, Patrick, nou bizin travay ansam. Nou met nou latet ansam. Nou gete, nou travay lor bann mezir, get bann problem ki pe ena. Vini, nou asize, nou marye pike ansam. Me ki ti bizin fer? Ti bizin al Reform Party pa ale? Ale. Ti bizin al avek Roshi Badin pa ale? Ki ti bizin fer? Al travay ar Pravind Jugnauth? Ti bizin al avek Navin Ramgoolam? Non. Inn mete, inn remete, inn vote, inn sey tou kalite lalians, tou kalite kouler. E mwa, mo pou dir zot, enn bann zafer ki mo mari apresie, se ki ler Roshi inn vinn koz ar nou lekip, inn vinn koz ar Nita, inn vinn koz ar Riyad, inn vinn koz ar Arnaud, inn vinn koz ar Alexandre, inn vinn koz ar nou lekip, li pa'nn vinn lame vid fou zot. Li'nn vinn avek 80 mezir pou sov sa pei la. Li pa'nn vinn zis koz lalians, li pa'nn vinn zis koz pos, ki pos li pou pran, ki pos mo pou pran, ki nou pou donn nou ti kopin, nou ti kopinn, nou bann 35. Non, li pa'nn vinn koz sa, li. Li'nn vinn koz mezir. Non, li dir to la, ok? E non, li'nn koz mezir. E razoute ar sa 80 mezir la, mo ena leplezir pou dir zot ki sa semenn la, nou travay pandan 2 an, nou'nn ekout zot, zot demann, An Avan Moris pe prezant so manifes elektoral sa semenn la. Nou donn zot randevou, nou donn lapres randevou sa semenn la, Nita, Riyad, Arnaud ek mwa pou donn enn konferans de pres kot nou pou prezant nou manifes elektoral ki s'appelle De l'abandon à l'abondance. Nou pe travay, nou pe travay, nou napa nou pe fer reynion lor reynion, pe vinn kouyonn dimoun tou le semenn dan konferans de pres. Ala li la. 80 mezir pou sov nou pei e de l'abandon à l'abondance pou sov nou bann lavi. Enn lot zafer, mo ti a kontan dir zot ankor. Zot kone, sa lekip An Avan Moris la, nou ti'nn koumanse dousman depi eleksion 2019. Ok? Se pa avek enn gete de ker ki enn per de fami kit so travay, negliz so fami, zot tou kone zot. Depi 2019, sel dimoun ki lor terin dan Beau Bassin Rose Hill e dan bann lezot landrwa, Patrick Bellecourt avek so lekip. Pe arpant tou bann lari. Pe arpant tou bann lari ziska 10 er, 11 er diswar, pe al ekout bann fami, pe al gete ki zot soufrans, pe al ekoute. Kit labank, kit fami, kit labank avek tou so bann lavantaz, mont enn parti, se pa enn ti zafer sa. Odepar, dimoun ti dir, boug la fou, matlo. Sorti Lafrans, inn al fer bel bel letid, vini, gagn pos dan labank, li kit tousala, li al mont enn parti. Me ti pou pli fasil pou mwa res dan labank. Ti pou pli fasil pou mwa al rant dan sa bann parti dinastik la. Me non. Se pa sa lepep pe rode. Se pa sa ki bann fami pe rode. Zot pe rod nouvote. La, mo'nn koz lor An Avan Moris, lekip dan An Avan Moris. Me sa boug ki deryer la osi, Roshi Badin. Ki nou pa'nn tann dir koze lor Roshi Badin, papa o? Roshi Badin arogan. Roshi Badin gran nwar. Roshi Badin kontan pouvwar. Me si enn dimoun ti kontan pouvwar, li ti pou klak laport, gouvernman, demisione dan parlman, remet so siez an ze? Parey so parkour, li kit tousala, kit tou sa bann lavantaz la. Zot tou kone. Sa semenn la, fer zot enn ti konfidans, nou pe travay ziska tar lor bann mezir. Madam Badin dir mwa, e Patrick, antouka, bravo, mo mari kontan mo trouv zot pe travay ansam. Parski depi ki Roshi inn lans li an politik, nou lavi inn sanze. Li rant tar touleswar. Aster la, li pe trouv li, sak fwa li pe koz ar Roshi, li tann dir bel kou. Li pe tann dir an avans. Me ti pou pli fasil pou boug la res dan gouvernman, ouswa li aret tousala, li al travay avoka, li ti pou trankil, bez bel lamone toulemwa, ouswa ti pou bez, kontign bez saler minis. Non. Li'nn trouve bann magouy ki ena. Me li osi de so kote, me li'nn mont so parti, li'nn mont enn lekip. Me li normal zordi ki An Avan Moris ek Reform Party travay ansam, zot. Zot dakor, zot pa dakor? E zordi, bann dimoun pe felisit nou, pe ankouraz nou, pe dir nou, se sa ki nou bizin. Me enn fwa ki Reform inn prezant so 80 mezir, enn fwa ki An Avan Moris inn prezant de l'abandon à l'abondance, nou'nn fer seki bizin fer, nou'nn fer nou zefor, nou'nn al ekout zot, nou pou la lor terin touzour. Roshi inn fer video lor video, inn tir lafime dan lizie dimoun. Me aster la ki nou ena pou fer? Nou ena ankor kiksoz pou razoute, ouswa pouvwar la dan zot lame aster la? Aster la, se a zot de pran zot responsabilite. Se a zot de deside ki zot pou fer. Mo'nn koz lesans taler la. Lesans pe monte, tou dimoun pe trangle, pri dintere pe monte. Bann misie la, zot pa kas latet, zot. Zot loto, zot lesans, peye par gouvernman. Zot pa kone, zot, ki pe deroule, ki lepep pe soufer, pe roul bel bel loto, bel bel BM, bel bel Mercedes. Zot pe konpran ki lepep pe soufer alafin dimwa? Ditou. Nou, nou kone sa pwalon la kouma so toule lafin dimwa. Nou ki kone. Me nou pou kontigne fer mem erer? Kontigne al vot kouler, al vot lider, sipa ki lider, apre pa trouv ditou dan landrwa? E mo'nn dir li lot fwa la dan enn emision radio, papa o, ki kalite malsans nou ena dan sa landrwa la? De depite zordi dan parlman, zot nom site dan lafer Saint-Louis. Pa tann zot ditou. Pravin inn vini, inn dir zot, e, dan lanvlop, zot nom site dan lafer Saint-Louis. Me kan enn dimoun pe trenn ou nom dan labou, me ou leve, matlo, si ou pa koupab, si ou ena inpe dignite, ou leve, ou al port plint pou difamasion. Eski nou tann sa de depite la fer kiksoz? Nanye. Ditou. Trankil. Pa tann zot. Me nou, ki nou pou fer, nou? De depite nou landrwa lor kat koumsa. Zot nom site dan lafer Saint-Louis. E pa tann zot, pa trouv zot, me pa tom dan sa piez la, bann kamarad. La, eleksion pe koste, eleksion pe koste, eleksion deryer laport, la pou trouv sa bann lougarou la sorti la. Mama, la pou vinn tap laport, pou vinn tir foto, pou vinn fer ti bizou agos adrwat, hein? Pou vinn dir zot, e, rapel ki mo ti fer an 1970? Rapel ki mo ti fer an 1980? Non, zot. Seki finn fer an 1970, 1980, nou dir zot mersi. Me ki zot pe fer aster la? Pou nou fami, pou nou bann zenes, ki pe fer? Nanye. Donk, mesaz ki mo ena pou dir zot, zot bizin pran zot responsabilite, zot. Kan eleksion pou vini, zot kone ki zot ena pou fer. Avek Reform Party, avek Roshi Badin ek An Avan Moris, nou pe met enn lekip sanpion an plas, enn lekip dinamik, enn lekip avek konpetans. Nou pa pou met Robert Booth. Nou pa'nn fer sa lalians la parski gouvernman inpopiler, parski pena lopozision parlmanter. Nou'nn fer sa parski nou anvi sov nou pei. Nou'nn fer sa parski nou anvi sov nou bann zanfan. Nou pou met sa, nou donn zot nou parol ki nou pou vini avek enn lekip konpetan, avek bann dimoun ki anvi travay, ki kontan zot pei. Pa bann roder bout pou zot. E donk, mo pa pou tro long. Mwa, mo zis dir zot, travay la inn koumanse depi 2019, li pe fini mem. Koz dan zot fami, koz ar zot vwazin, koz ar zot bann koleg, fer mesaz pase. Ena enn nouvo lekip ki pe leve. Ena enn alternativ aster. Avan pa ti kone, met A, fini A, met B, me pa kone ki pou fer, me remet A, ler B fane, ler A fane, remet B. 55 an pe roul nou koumsa. Aster la non. Ena enn alternativ. E ena enn alternativ plis ki kredib pou zot. Donk, pran zot responsabilite. Fer mesaz pase. Nou, nou pe fer nou travay. Sa semenn la, nou ti Rivière du Poste. Nou'nn al Plaine Magnien. Nou'nn al Mahebourg. Yer nou ti Rivière du Rempart. Zordi nou devan zot. Demin, kot nou pe ale demin, nou pe al Saint-Pierre. Nou donn zot randevou, bann seki anvi vinn ekout nou Saint-Pierre. E nou dir bann kamarad Saint-Pierre, nou pou la demin dan zot landrwa. Nou pa pe arete. Toulezour, enn reynion, de reynion, trwa reynion. Nou pe ansene pou explik bann dimoun. E nou mari sirpri lakey ki nou pe gagne. Nou mari kontan, fer leker plezir. Parski, swadizan, nou pe al tat terin, nou pe al explike, bann la inn fini konpran tou. Lafime inn fini sorti dan lizie Morisien, dizon. Mersi, antouka, mersi ankor enn fwa ki zot inn vini zordi. Mersi pou zot soutien. Fer mesaz pase, parski zordi, dan nimero 19, nou pe avoy enn signal for dan nou landrwa, dan nou sirkonskripsion, e dan tou Lil Moris. Mersi zot. Mersi, Patrick. Wa, koumsa, ou kapav ogmant volim enn tipe, parski nou pena mem desibel ki Patrick Bellecour. Mersi boukou, Patrick. Apre ki nou'nn ekout Miven, nou'nn ekout Riyad, nou'nn ekout Patrick, mo krwar li bien kler ki nou anvi fer. Ena enn gouvernman ki ler pou met deor, met deor, met deor. Dir bye bye. Mersi, ale. Boukou dimoun anvi sa. Tou dimoun anvi sa. Me zot bizin panse osi kan fer bye bye, kisannla pou fer rantre. Parski sa dimoun ki pou vini apre la pou zot, pa pou fasil pou li. Ena dimoun pe krwar koumadir, kan ena dimoun dir li anvi Premie Minis, waw, li pe anvi glwar, li pe anvi, pa kone mwa, pouvwar, oubien larzan. Sa dimoun ki pou vini apre la, li pou bizin enn dimoun spesial. Li pou bizin enn dimoun intelizan, li pou bizin enn dimoun boser, li pou bizin enn dimoun focused, e li pou bizin enn dimoun ki konn pran desizion. Decision making, mari inportan sa. Ou pa kapav toultan pe sit on the fence. Ariv enn ler ou bizin transe, ou bizin deside. Dimoun dakor, pa dakor, ou mezir popiler, pa popiler, me si ou anvi amenn enn sanzman, ou bizin ena enn, kouma nou dir, enn lame, enn, kiete, iron hand in a velvet glove. Me parfwa velvet glove la osi pena. Bizin enn iron hand mem. E mwa, mo dir ou, mo pena okenn dout ki sa dimoun, sa kapitenn ki pou amenn sa bato la a bon por, ce n'est autre que Roshi Bhadain. Donk, mo demann zot, mo demann zot aplodi li bien for. Mersi, Roshi. Mersi. Mersi, mersi boukou. Mersi a Patrick, mersi a tout lekip de An Avan Moris, mersi Nita, Riyad, Alexandre, Arnaud e tou bann kamarad Reform Party ki prezan. Sa fer mwa enn plezir extraordiner pou et la zordi, a Rose-Hill. E mo kapav dir, mo pa res tro lwin depi la, mo Albion la, de kout pedale vini isi. Me mo bizin dir zot ki taler la, Patrick pe explike kouma nou zwenn, kouma nou travay, et cetera. Me enn ti zistwar mo pou rakont zot. Premie fwa ki nou asize, se te dan biro, lakaz kot mwa. Nou tom dakor lor enn zafer, nou zis get sa. Tou seki to ena pou kritik mwa, to dir mwa, nou met tou lor papie la. Ek tou seki mo ena pou kritik twa, nou met tou lor papie la. Apre, sakenn dir so kamarad seki ena pou li dir. Alor, tou nou defo, tou seki nou trouve nou bann limitasion, nou bann febles, et cetera, se koumsa ki nou koumanse. Nou liste tou, e apre, sakenn ena pou dir so kamarad seki ena pou dir. Me alafin de sa, bon, pou dir zot fran, se pa enn kamarad, se pa enn alie ki mo'nn gagne, se enn frer. Wi. E mo ti mank sa dimoun la, akote de mwa. Enn dimoun dinamik, enn dimoun for, enn dimoun debrouyar, enn dimoun intelizan, enn dimoun ki vremem ti pou ed mwa et le meilleur de moi-même. Patrick ed mwa et le meilleur de moi-même. E biensir, Nita osi, nou'nn asize, nou'nn koze, boukou travay nou'nn fer ansam. Ena bann reynion kot nou pe diskite, boukou zafer. Ale, bon, ale, bon, les mo partaz enn sekre avek zot, hein. Par exanp, lot zour, ti ena de dimoun inn al lor radio, Nando Bodha ek Rama Valayden, zot pe fini anonse laba ki pou Roshi Bhadain pou partaz pos Premie Minis, Nando Bodha pou partaz pos Premie Minis, LPM, et cetera, vinn ansam. Nou pa'nn reponn ziska ler. Zot tann nou dir kiksoz? Non. Non. Me mo kapav dir zot ki nou'nn fer. Nou'nn asize, tout lekip ansam, dan enn boardroom, nou'nn met enn gran tablo, apre nou'nn met tou bann rezon pou, apre nou'nn met tou bann rezon kont. E pou ariv enn ler, nou pou bizin, biensir, pran desizion. Sipa nou anvi ena ankor dimoun pou grandi sa lafors la, oubien nou panse ki ena dimoun pa pou kapav ansam ar nou. Me ladesizion ki nou pou pran, se pa zis an term Reform Party ou An Avan Moris. Ce sera la meilleure décision pour l'île Maurice. Se sa nou benchmark. Se sa nou benchmark. Parski se pa nek azout tou ansam, fer boukou. Parski ou bizin gete kapav travay. Ou bizin gete si pa kapav travay dan ladisiplinn, si kapav travay dan enn fason ordone, si pa ou pe partaz mem vizion, si pa seki ou pe dir an term mezir ki bizin fer pou sov sa pei la. Eski tou dimoun pe dakor dan sa manier la? Ouswa ena bann dimoun ki pe vinn koz bann zafer itopik, bann zafer ki zis bon pou tande, me ki dan lapratik pa kapav fer. Mo pran lexanp. Nou'nn diskite lor la. Enn de bann propozision ki bann lezot parti inn vinn dir nou, dir nou ki sa, ou kone, pos Premie Minis, bizin tir minis Linteryer ar li. Ok? Bien bon. Ki fer? Parski Jugnauth pe mal servi so pouvwar. Me kan mo asize pou get sa, mo dir, be premie zafer ki bizin fer, ki bizin fer? Tir Premie Minis. Me Jugnauth la deor. Premie zafer ki ou bizin fer, parski li mal servi so pouvwar, vre manti? Wi. Aster si ou al tir minis Linteryer dan pos Premie Minis dan Moris, be ena so inplikasion, ena so bann konsekans. Par exanp, ou get komiser de polis, se enn pos konstitisionel. Dan konstitision laba, seksion 71, li ekrir ladan ki an term bann direksion zeneral, mo dir bien bann general directions, ki ekrir dan konstitision, komiser de polis, li bizin pran ar Premie Minis. Kifer? Parski, biensir, pou asire ki law and order dan pei mars bien. Ou tir sa, ou met sa ar enn minis Linteryer. Me dime ou kapav ena enn sitiasion, minis Linteryer la al fer enn koudeta dan pei. Li posib. Deziem zafer, ou bizin get an term konstitision pou amande. Konbien bizin dan parlman pou fer sa? 45. 75%, vre manti? Wi. Me fode ou gagn lepep vote, met 75% depite An Avan, Reform, ansam dan parlman, lerla ki ou kapav amann konstitision pou sanz bann zafer fondamantal. Me tousala se ipotetik. Bon pou koze, nou kapav kas enn poz, nou asize, nou diskite, ki to panse lor la, ki mo panse lor la, eski li pou mie. Mo panse se enn lexanp de enn zafer, me ena telman de soz pou refer pei la vinn dan sime ki li bizin ete. Me lor sa issue la, ena bann diverzans, par exanp. Me mo ti pe zis partaz tou sa ek zot pou explik zot kouma nou travay. Se pa zis ki nou vini, nou pe vinn koze dan reynion, ouswa nou pe dir bizin fer tel zafer. Ena tou enn travay asidi, tou enn travay an profonder ki pe fer par deryer. E le swa de kisannla ankor kapav vinn join sa lekip la, Se sera enn desizion ki pou pran, mo redir, la kestion se sinp. Eski li dan lintere pei, wi ou non? Eski pou kapav travay ansam, wi ou non, e amenn seki bizin amene pou refer tou lavenir zenes, pou redonn dimoun so sans, pou met enn sistem ki inn aret fer domine ar lepep, pou kapav reamenn prosperite ekonomik dan pei avek bann proze de devlopman ki nou trouve bizin fer pou ki kapav vremem fer zafer la bouze, parski tou inn stagne, inn bloke pandan konbien lane. Se sa lakestion, e se larezon ki fer nou vinn avek sa 80 reform la. Sa sink zafer ki mo fek dir ou la, ou pou trouv li dan sa dokiman la, nou partaz li lor WhatsApp osi. Tou dimoun ki kit zot nimero telefonn ar nou, mo pou avoy zot enn kopi sa 80 reform la. Rann mwa enn servis, lir li, konpran li, koz li ek zot bann pros, koz li ek zot bann kamarad, diskit avek bann koleg, parski se sa, sa roadmap pou reamenn pei la kot li bizin ete. E fode ki zot tou konpran ek diskite sa. Nou group li dan sink zafer. Mo fek dir, bizin met enn lord dan dezord la. Eski bizin met enn lord dan dezord la, pa bizin mete? Sa parlman la, so fonksionnman. Koumanse par parlman la mem, avek so loudspeaker, kouma nom speaker ki pe deroule laba, avek bann standing orders, tou seki ena, ki nou pou fer, li ladan. An term gouvernman mem, pos minis mem, ki lapey enn minis bizin gagne, ki lapey enn premie minis bizin gagne. Nou, nou dir nou pou redir li par lamwatie saler minis, premie minis la. Ek so bann PPS, ek so bann depite, ki fer? E li sinp, parski zordi, ou ena bann abi extraordiner. Dimoun dir mwa, ou kone ki dimoun dir mwa? Mo gagn riye kan mo tann sa, mo dir ou fran. Dir mwa, ou kone, be ou pey zot ticket kas, zot pou al kokin. Mo dir dimoun la, be ou pe vot li pou al kokin ou? Ou pe al met voler laba ou? Ou pe al vot dimoun integ, ou pe al vot dimoun onet, ou pe al vot dimoun ki pou al fer lemie ki li kapav pou ki ou lavenir zanfan vinn mie. Ou pa pe al vot dimoun voler, ou bizin konn swazir ou kisannla ou vote. Aster, kifer nou, nou bes lapey la, parski se enn abi nimero 1. E dezieman, nou pa anvi montre dimoun ki nou, nou zwiser. Akoz sa, nou pa pe al laba akoz kas nou. Nou pe al laba parski nou anvi sanz enn sistem. Nou pe al laba parski nou anvi nou pei vinn enn pei model, modern, kot dimoun fer bon viv, ena prosperite, zenes pa pe bizin kite, al travay Lostrali, Kanada, al travay dan tou bann lezot diferan pei dimond. Parski lerla ki pou reste dan sa pei la? Zis 550 000 dimoun travay dan Moris, ou kone sa? Ena 1,3 milion dimoun ki manze toulezour. Fode sa 550 000 la travay pou sa 1,3 milion la manze toulezour. Ek sa 550 000 dimoun la, konbien ladan zordi pe kite pou al travay deor? Akoz sa, mo pe trouv pa kantite Bangladesi inn anvayir nou pei, fistreva. Non, fransman, be si kontigne koumsa, be pou ena plis Bangladesi ki Morisien an term lafors travayer dan Moris, lerla ki pou arive? E plis lor la, ou gagn tou sa bann lezot zenes ki'nn bloke dan enn sistem, dan ladrog sintetik. Ou pe imazine ki pou arive divan dan 5 an, dan 10 an? Ou ena enn lost generation, enn zenerasion perdi dan Moris. Ou imazine ki pou ariv prodiktivite sa pei la divan? Ou imazine konbien lame lipie ena pou travay divan? An term konbien pe ale e konbien dan ladrog sintetik? Nek fer vizion la, imazine ki pou arive dan 3 an, ki pou arive dan 5 an, ki pou arive dan 10 an, dan enn pei ki pe al dan sa direksion la. E plis lor la, ou ena enn popilasion vieyisan. Ki vedir ki pli boukou dimoun pou bizin travay boukou pli dir pou kapav nouri bann dimoun ki zot, zot pa pe travay aster. Imazinn sa kalite pei la. Bliye Jack Ramgoolam, Bérenger, Duval, tou sa bann zistwar la la. Nek imazine, be zot pa pou la. Zot pa pou la kan sa pou arive. Zot pa pou dan politik, mo le dir. Alor, kone lot zour mo tann enn boug la, dan Beau Bassin, dan Alex Velin, mo dir li, Rajesh Bhagwan pe dir koumsa, Ah, ou kone, zot pe dir nou, nou vinn vie, zot pe dir dinozor, zot pe dir tel zafer. Me les mo dir ou enn zafer. Lor napa vinn vie. Ou tande, ou tann li dir sa? Me mo ena enn ti mesaz pou pas li. Avek boukou dimilite e de respe. Lor pa vinn vie, me tou seki briy n'est pas de l'or. Mazinn sa bien. Mazinn sa bien. Fer blan, si ou met dan soley, li kapav briy enn tigit, ou kone sa. Pa bliye sa. Alor, pou revinn lor la, sa bann politisien ki la pandan 40 an, 50 an, ena bann zafer zot fer de bien pou lepei, nou dakor. Ena bann konba zot si zot amene, nou dakor. Me selman zot osi, zot bizin dakor kot pei la inn vini zordi. E se gras a zot osi, an term tou bann desizion zot pran, ou bann desizion ki zot pa'nn pran, kouma ti bizin pran, pou inn amenn sitiasion la kot inn amene la zordi. Zot bizin aksepte sa responsabilite la. Wi, Jugnauth pe fer bann abi. Wi, Jugnauth diktater. Mwa, de semenn de sela, zot pe rod aret mwa. Enn zafer 8 an, zot pe dir enn konsiltan ti rekrite dan minister bonn gouvernans, alor pou vinn aret mwa aster. Me mo pa rekrit konsiltan, mwa. Mo travay sa. Enn fonksioner ki fer bann travay la laba. Anfin, tousala enn gro zes. La, sa semenn la, rod aret mo kouzin, Yash Badin, ki avoka. Li pa mem dan politik, li, an. Me selman li avoka de Misie Kougan Etwaroo, ki dan so statement dan l'ICAC, Pravind Jugnauth, mo tann li dan Facebook, mo pe gete, anba zournalis, pe dir, mo pa kone mwa. Li pa kone nanye, li. Nanye li pa kone. Zame mo trouv enn dimoun vinn dir ar so prop labous ki kantite ignoran li ete. Toultan li res dir sa, mo pa kone, mo pa okouran, mo pa tande. Me konbien NSS ena parmi nou la, asize? Lev lame. Ale. Dimann li. Dimann li koumsa, be, Roshi Badin pe dir sa kou ale, ou dir ou pa kone, ou pa kone, fer atansion dimoun pa vot ou, dir ou ignoran. Me les mo dir li seki li pa kone. Sa misie Etwaroo la dan l'ICAC, inn donn statement pou dir ki inn donn 2.9 a 3.2 milion roupi pou ki donn minis, pou ki minis la renouvle bay la. Apre, ena tou so bann detay. Me kouma mwa mo kone, li pa kone? Kouma tou dimoun pe kone, li pa pe kone? Kouma tou zournalis pe kone, li pa pe kone? Ou ena anvi soutir ou minis. Kan ou ena anvi soutir ou minis, ou ena anvi kontigne gard li laba, me ou bizin aksepte laresponsabilite ki ou pa enn dimoun ki kapav zer lepei bien. Ou bizin aksepte sa responsabilite la. Parski dimoun ki'nn fote, ou bizin aksepte li'nn fote. E dir li vinn donn bann explikasion. Ziska zordi, mem dan parlman, lider lopozision Xavier Duval inn poz kestion. Dernie bout sa, avan loudspeaker vinn dir, termine, arete lamem, ouswa li met dimoun deor laba. Kestion la, sete sinp. Eski li ti dan sa CCF ouswa non? Wi ou non? Ziska ler sa, si pa pe kapav dir, ou la, ou'nn al dan sa CCF, sipa ou'nn amenn enn 35 ar ou laba. Al dir vre, ou'nn amene, si ou pa'nn ale, dir mo pa'nn ale. Me pa nek res trankil, koumadir ki arive. Dimoun dan Moris koumadir nek pou bliye. Me ki pou bliye? Pa pou bliye tou sa. Tousala montre ou zestion dezafer de Leta, zestion d'enn pei, ki kalite dimoun ou'nn mete laba. Parski finalman, seki ou'nn seme, samem ou pou rekolte. Mo donn enn lexanp dan nimero 19 isi. Mo poz zot enn kestion avek boukou de fransiz, boukou, boukou de sinserite, mo les zot reponn mwa. Eski dan nimero 19, zot pa sagrin ki zot met Collendavelloo laba, zot pa'nn met Patrick Bellecourt? Zot sagrin, zot pa sagrin aster? Vre manti? Zot ti kone sa Collendavelloo la pou vinn enn savat lepons dan lipie Pravind Jugnauth laba? Sa non Siwawa la, mwa ki ti donn li sa, mo so parin. Vremem Siwawa. Zordi Siwawa de Pravind Jugnauth sa. Boug la enn senior counsel, enn avoka de renom. Hein? Enn boug vini pran enn bout papie, balanse, dir kouma, e to kone ki arive, demisione, ale. Demisione ki ve dir, konpran bien. Li dir li koumsa, to nepli reprezant nimero 19. Dan mo konsey de minis, nou pa pe bizin twa la. Ale, li dir, non, mo pa pou ale, tel, revoke. Revoke kom Deputy Prime Minister. E boug la kontign asiz laba kouma enn ti toutou, enn ti wawa ziska zordi. Pa pou nou apel ti wawa. Me sa mari sa. Gro lisien, inn manz lamour prop ti wawa. Inn manz so lamour prop sa. Ki li kontign asiz kot sa Jugnauth la koumsa la, e malgre tou seki pe pase dan sa pei la, malgre tou diktater, get zordi zot rod aret, pa rode, zot aret Rama Valayden. Boug la yer malad. Boug la yer malad, li'nn al lopital, li'nn al get so bann dokter. Bann la inn donn enn papie medikal, dir li, li'nn fek fer bypass. Pa bizin fer bann exersion fizik, pa bizin tel zafer, relax, res lakaz. Pa al travay kouma avoka osi. Striking team pe desann devan so laport, pe lev li gramatin. Pe dir mwa ki irzans ena la? Ou pe dir dimoun la inn, ki sa zot mete, perverting the course of justice. Ki ete sa perverting the course of justice la? Lor radio, li'nn dir sertenn zafer ki li ti avoy bann let komiser polis, apre li'nn explike lor radio seki li'nn explike. Eski akoz sa, ou bizin pran enn boug ki dan enn problem medikal? Me si Rama Valayden ti al mor pandan ki bann la pe fer sa, ar li so leker larg enn kou, kone ki ti pou arive dan pei la? Ou mazinn ou ki ti pou arive dan pei la? E ou mazinn ou so fami ki ti pou resanti? Me mazinn ou sa gouvernman la kouma pe travay. Mo pe dir ou, diktatir inn fini instale. Inn instale dan enn fason kot dimoun, get sa, zot vinn aret mwa. Mo'nn al devan ziz, mo'nn travay enn nwit, avoy avoka, nou'nn travay, mo'nn ale, mo'nn resi fer anpes sa ziz la, inn koumans poz zot kestion, et cetera, et cetera. Zot fer ar mo kouzin parey, nou'nn fer li parey. La, zordi zot aret Rama Valayden. Me ki ariv enn dimoun sinp lor lari, hein? Ki ariv enn sinp Morisien, le commun des mortels, ki li, li pou kapav ena resours, pou kapav al rod avoka, al rod avoy, al fer tou sa bann travay la dan enn vites extraordiner pou al devan enn ziz Lakour Siprem, pou resi gagn lord pou al blok zot e montre ki kalite abi, ki kalite inzistis, ki kalite domine zot pe fer. Eski enn dimoun pou kapav fer sa, li? Be enn sistem dan enn pei ki roul sa kalite inzistis la, sa kalite domine la, sa kalite diktatir la, pa bizin sanze sa sistem la? Me kisannla ki sanz sa? Me mo pa pe tann zot, zot tro trankil se swar. Zot travay enn semenn, li ariv vandredi tanto, mo pe trouv zot tro trankil. Eski bizin fout Jugnauth deor, wi ou non? Lev lame! Lev lame! Eski kan fini fout Jugnauth deor, kapav remet Ramgoolam laba? Non! Alor, zot bizin apartir zordi donn Patrick, Rossy, tout lekip koudme pou nou kapav al sanz sa zafer la ek met sa nouvo Lil Moris ki nou dir la, wi ou non? E pou sela, pou sela, nou ena travay pou fer. Nou pou bizin premie travay. Mo dir ou taler la, bann travay mo pou donn ou, bann travay bien sinp. Pa pou bizin kas kolinn Candos al ranpli trose ar nanye. Premie zafer ki bizin fer, kit zot nimero telefonn tout un chacun. Nou kapav fer enn group lor WhatsApp, ziska mo krwar 300, 250, 300 dimoun kapav mete lor enn group WhatsApp. Mo avoy ou sa 80 reform la, ou partaz sa zis ar tou dimoun ki ou kone lor ou telefonn. Konbien kontak ou ena lor ou telefonn, lor WhatsApp? Dir mwa enn kou. Mo kapav mwa, 100, 200. Ale, get konbien dimoun ena divan mwa la, plis ki 200 dimoun divan mwa la. Me 200, sakenn ena 200 dimoun lor so WhatsApp. Konbien li fer? Dir mwa konbien li fer? Matematik pa bon, 40 000. 40 000. Me dan lespas 5 minit, si sakenn donn so nimero telefonn la, mo pran li, mo avoy zot, 200 dimoun la, zot avoy sa 200 dimoun sakenn lor so WhatsApp, fer broadcast list, nou avoy sa 40 000 dimoun dan lespas 1 er tan. E nou fer li. Li pa difisil. Li pa difisil ditou. Lontan, lontan, Patrick pe dir, ena bann dimoun pe koz ar ou, dir ou dan 1970, mo ti fer dan 1975, lor la, mo ti al marse lor pon Grann Rivier. Krapo ti pe kriye, Mahadev ti ankor pe ale. Me ou bien bann sante la, non? Hein? Me ti apel sa militan koltar, parski ti pe manz boukou. Zordi, Beranze, Bhagwan, avek enn de dimoun reste dan MMM la, pa res boukou. Zot kit tou koltar lor koltar. Vre manti? Wi. Me nou, nou pe dir tou koltar vinn lor WhatsApp pou nou partaze. Vinn lor TikTok, vinn lor Facebook, parski mesaz pas pli vit, pa bizin marse enn ta kouma lontan. Vre manti? Wi. Travay fer. Aster, sa premie travay ki zot bizin fer. Deziem travay, seki extrememan inportan, seki dan lasirkonskripsion, mo pran li nimero 19 isi, konbien elekter ena dan nimero 19, kapav dir mwa? 40 000 deza? Mo ti panse inpe mwins ki sa, me... Votan, 27 000. Ale, 27 000 votan, alon dir 30 000 votan, vre manti? Konbien nou bizin pou eli isi? 8 000. Alon dir 10 000. Me si ena 40 000 elekter, ena 30 000 al vote, e nou bizin zis 10 000 pou Patrick ek so de kolistie eli isi, e nou gagn sa trwa siez la. Me konbien dimoun nou pe bizin par lekol de vot? Konbien lekol ena? Enn dizenn? Alon dir 10. Me 10 000 vot to bizin. Ena 10 lekol, to bizin 1000 par sak lekol, vre manti? Me get sa kouma sinp la. Me si to gagn zis 50 dimoun dan sak lekol de vot, ki amenn zis 20 vot pou twa, konbien li fer? 1000. E to gagn 50 dimoun serye, drwat, pa vander, pa pou pran kas dernie zour pou al vann lalit. To pran sa 50 dimoun dan sak lekol la, apartir zordi to idantifie zot, sakenn amenn zis 20 vot dan so fami, so kamarad pou twa, li fer 1000 par lekol, 1000 par lekol, 10 lekol, fer 10 000 vot, touletrwa rantre. Sa pa sinp? E anplis, nou pe fer partaz lor WhatsApp, anplis, nou pe fer TikTok, anplis, ena Facebook. La, nou pe koze la. Li fini ariv zis 15 000 views lor Facebook la, hein? Imazine, nou pe koz 200 dimoun isi la. Lor mo Facebook, an term following, ena 220 000 dimoun ki follow. Si ou ale, ou rantre, ou gete. Imazine konbien dimoun pe get nou live la, sa garson la pe trap sa telefonn la dan so lame, pov diab, depi nou koumans koze. Li pe kontinye tini sa dan so lame. Tripod la pa marse, pa marse zordi. Li bizin tini sa dan so lame. Enn zenes inn anvi sanz so pei akoz sa, pe tini sa telefonn la koumsa, ki ou pe krwar ou? Sa pe lave pou li. Alor la, enn get konbien de milie dimoun pou gete, zafer inn sanze, lemond inn sanze, Moris pe evolie. Me selman nou pe al dan enn direksion ki napa bon akoz bann dirizan pe amenn nou dan sa direksion la. Nou pou oblize remet sistem la, rebalans sistem la. E pou sela, mo kapav dir ou, nou tou bann krwayan, nou krwar dan Bondie nou. E Bondie ed nou. Boukou zafer ti ena pou arive, alon dir dan le de, trwa dernie lane, kot bann la inn rod fer boukou bann move zafer kont mwa. Me a sak fwa, finn ena enn lafors ki'nn vini, enn lenerzi siprem ki'nn vini, inn kapav ed mwa. Pa pli tar ki de semenn de sela. Pa pli tar ki de semenn de sela, kan zot pe rod aret mwa lor fos sarz, et cetera. E zot ena labitid fer li. Lane dernie si zot ti fer li. Apre zot res fer li, parski zot gagn per. Me sa lenerzi siprem la pou ed nou li. Sa mo kapav garanti ou sa. Mo ena lakonviksion profon. Mo pa kone. Zistwar David Goliath. Nou koumans avek zistwar David Goliath. Personn pa ti panse enn sel kou, touy enn gran zean koumsa, zet li anba. Kisannla ti pou panse sa kapav arive? Me konpran bien, sa dialog, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu, la nou krwar ladan. Parski si Bondie ena anvi ki sistem la sanze, Jugnauth ale, e ki tou zenes so lavenir fer dan sa pei la, e nou pei prospere, fer bon viv, e ki o final, nou trouv nou dan enn sitiasion kot mwa, Patrick, nou kapav, dime kan nou, nou gagn laz ki bizin gagne, nou pa pou kontign fer politik nou, hein. Nou pou asize, nou pou koze, nou pou rakonte ki bann gran, gran explwa nou'nn fer, ki nou pa'nn fer pou nou pei. Nou pa pou ale pou dir dimoun vot nou kan 70 an, nou pou dir dimoun vot twa. Hein? Non. 70 an, nou pa pou fer tou sa la, nou kapav fini dir zot. Me inportan ki zot, zot konpran ki tou sakrifis, tou seki nou pe fer, se pou zot ki pe fer sa, li pa fasil. E kifer nou pe fer li? Se pa parski nou anvi anrisi, se pa parski nou anvi al laba pou gagn pouvwar, se pa parski nou anvi, koumadir, vinn bann gran peto. Se pa sa nou bi. Nou bi, se ki nou anvi sanz pei la avek tou seki Bondie inn donn nou kom intelizans, kom vizion, kom kouraz, kom abilite pou pran desizion. Se sa ki nou anvi fer. E si nou resi fer li, be tou dimoun gagnan dan pei la. Pa bizin rod bout. Tou dimoun gagnan dan pei la. Sur ce, les mo termine par dir zot koumsa, nou ena nou lekip dan nimero 20, nou ena lekip dan nimero 19. Patrick ek mwa, ansam, dernie fwa, si nou azoute 3000, 7000, nou ti fini gagne 10 000 vot dernie fwa ansam, an 2019. Me set fwa si, mem zot ena kamarad dan nimero 20, oubien bann dimoun nimero 20 ena kamarad dan nimero 19, se enn sel lavil sa, Beau Bassin-Rose Hill. Partaz tou seki ena pou partaze, led, fer tou dimoun donn koudme, parski nou bizin amenn 3-0 dan nimero 19 e 3-0 dan nimero 20. Mersi boukou, bann kamarad. Mersi boukou. Mersi boukou. Mersi, antouka, zot tou pou zot prezans. E seki anvi vinn pran de trwa foto, nou la, nou pou la, nou diskit ar zot enn tipe. Mersi, al fer mesaz pase dan nimero 19, dan nimero 20, dan tout Lil Moris. Mersi bann kamarad e à très bientôt.